meja, budak ni main. Betapa pentingnyo Kiyaki Suki itu. Nah, wong pemain kita ni, Pak. Lihat ini, ya. Masuk tu lah poin. Nah. Vitamin-vitamin terus. Ini main di aku, Pak, budak itu ngantuk. Tumbuk datang. Jatuh, jatuh. Tuh. Ada apa biru? Waktu.